Haino hai bolongo khachijak khe mankha bisi 14 umorni khoroksa siklani mang kwthwi. Patimung Bamutia outpost ni Kholabari amchaio paithago mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Mohanpur sakham nogo. Chasal phungo Bamuria outpost ni Kholabari amchaini bolongo khoroksa siklani khachijak mang kwthwi nugwi mankha amchaini lukurok. Loge logeno koktwma rohorjakha police no. Police patimung thaio thangwi amchaini lukurok bai kok salaimani yagulo mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Mohanpur Primary Health Center o. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha amchaini kisajak social workers tei BJP Bamutia mondolni achukphang Shibendra Das, Panchayat Pradhan Nikhilesh Dotto akosong. Aboni yagulo patimungno nugwi kok sanani thangwi sakha, bupha bo haikheno kotok sorwi thwikha hwnwi, tabuk bwslani bo haikheno mang kwthwi khachijak mankha hwnwi. Tamoni bagwi abo hai patimung patikha abono tei mungsa siya. শরীরে শক্তি। আমি কেমনে নাতিটার আমি ইয়ে জানি। বাড়ি, হেরে কি বাড়িত থেকে ডাইক্কা আনছিল কেউ? হ্যাঁ। বাড়ি থেকে কেউ ডাইক্কা আনছিল? বাড়িতে ডাকে না, নাই, আমি বাইরে বই কইছি। আমি কাল শুনে যে আমার ডাকে কইছে, দূরে। ডাকে যে কইছে, যদি লোকের কথা কইতে তাহলে আমি জানবো না। কে ডাকে কিছু কইছে নি? না। কটার সময় ডাইক্কা আনছে? এটাও আমি ঠিক করতে পারি না, কয়টার সময়। কারণ কালকে আয়া বাইরে। কয়টা বাজে তখন আনুমানিক? আনুমানিক বেশি হলে 11টা। রাত্র? 11টার সময়। আপনি শুনছেন নি কে ডাকছে? না, ডাকাডাকি করবার শুনলে তো আমি কুকুনরে আটকায়, কুকুনরে আটকায় রাখে। "এই কুকুন, তোমার বাবা এরকম মানুষের লগে ঘুরতে গেলে, মানুষের লগে বেড়াইতে গেলে, হ্যাঁ, শত্রু লাগিয়া লইয়া গেছে গা ওই সময় নিতে। এখন তুমি কিশোর, কিশোরের পোলা, আর আমি মলিনা।" দেখুন, আজকে সকালবেলা আমরা খবর পাই যে এখানে একজন বাই হ্যাঙ্গিং, গাছের মধ্যে ঝুলে আছে, খোকন মুন্ডা নামে এক যুবক। এটাই আমরা জানতে পারি এবং পুলিশ প্রশাসন এবং এলাকাবাসী আমরা সবাই এখানে উপস্থিত হই। মূলত এটা পারিবারিক কোনো ঝামেলা বা পারিবারিক কোনো সমস্যা ছিল বলে মনে হয় আপনাদের? দেখুন, এটা ওর পরিবারে আমরা এখানে এসে যতটুকু জানতে পারলাম যে এখানে তার বাবাও এইভাবে সুইসাইড করে মারা গিয়েছিল এবং তার মা অ্যাবনর্মাল আছে এবং শয্যাশায়ী। তো তাদের পরিবারেও আর কেউ নেই এবং এই অবস্থার মধ্যে আছে। তো কাজেই কারোর সাথে ঝামেলা হবে বলে আপাত দৃষ্টিতে আমাদের মনে হচ্ছে না। তারপরেও পুলিশ ইনভেস্টিগেশন করবে, ময়নাতদন্ত হবে, ডাক্তারবাবু বা পুলিশ প্রশাসন কি জিনিসটা বলবে। Paithago amchaini kuchuk ojomarokni chubachu bai police a mang kwthwino postmortem ni bagwi sakham nogo twlangwi thangkha. Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe thwikha, sawi manyakho police tei amchaini lukurok. Patimungno chaitugwi naitukmani yagulono sawi mannai patimungni kubui koktwma tamo. Rajakhor Agulni simi Omitni kokthum, Chini Khorang.